Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan apitong, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Ngamsakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Tupil family dita San Bonifacio, Burgos, Isabela, ken Andres Asuncion family iti Bacnor East, Burgos, Isabela. Kastamot amin a teachers nang runa ni baket ko Rachel Tupil Asuncion apadak amang isursuro from Teacher Ashi. Shout out kada Rebecca Batingwad iti Kuwait, ni Yatsky Casey kan Marivi Vea iti Hong Kong. Amin a pamilyak di Tabanawang Bantay, Ilocos Sur from Abdullah Habibi iti Hong Kong. Ti pamilya Garan ng runa ni Tatang Ray kan Nanang Early Garan di Taafusing Daga Alcala, Cagayan Valley from Maria Elena Garan. Shout out pa kada GCJ ni Inday Buridek kan Jasmine Rivera iti Qatar. Dawa Palsi kan Lianyo family kan amin dito Ifugao from Arturo Jr. Valdez clan di Talawak, Pangasinan from Veronica Valdez. Makablaawan pa ni Father Francis kan Mother Liway Agurin di Tadagupan, Tabok, Kalinga. Kastamot ni Don Odlus di Tabalatok Mines, Itugun, Benguet from Marilu Odlus. Makablaawan pa iti Nicolas family iti Liwan Norte, Enrile, Cagayan from Renier Nicolas iti Hong Kong.
Advance happy birthday kani anak ko into November 4 from Heidi Bakidan, iti Malagnat, Pinukpok, Kalinga. Dagiti tropa, ada Girly, Harold, Kimberly, Katrina kan Dexter Buscaino, kastamat da Justin kan Alimer from Levi Dakiwag. Kani mahal ko Ana Marie Abakin from Jackie Acoba, iti San Mariano, Isabela. Makablaawan pa ni Juanita kan Judy Ann Agbayani, kastamat ni Boss Madam Belen Agbayani from Bing Garcia, iti Wangwang, Burgos, Pangasinan. Shout out kani Ellen Piñera Corpus. Makablaawan pa iti parents ko da Carmelito kan Ofelia Asuncion, brother ko ani Christian kan pamangkin ko ani Kovic iti Kabatuan, Isabela, kastamat ni Ate Lilia Mendoza iti UAE kan Manong Alvin Mendoza iti Cape Town from Jeremy Asuncion iti Saudi Arabia. Makablaawan ti putot ko ani Jade Torres kan tayapok ani Jake Gayri Torres kan kakaanakak ada PJ kan Pasio from JD Torres. Shout out kada Florenda Kimpaoy, It's Me Daisy Lynn, Soraida Calomente Yanggud kan Nanette Asuncion. Intay rudan ituloy abasaan ti surat ni Pitong. Dear Manang Emmy, Pitong kumalatan ti iyawag mo kanyak. May sak a factory worker dito'y Taiwan iti agdama. Sa anak launay ang managdengag iti drama idadak dita Pilipinas nga uray daytoy ti pagaayat a pagliwliwaan dagiti dadakkel ken kalugarak. Iti laangan kaadak ditoy anaadda-anak iti interes nga agdengeg nang runa iti pandemya, ta saan kami a mapalubusan a rumwar. Makunak anagasatak, ta uray kaskasano, sa anak anaawanan iti trabaho akas iti kaadwan a padak a Pilipino ditoy. Kabayatan ti panagdengdengeg ko kadagiti padas nga ipatpatangatang yo, naawi sakmet a nag-email kada kayo, tabareng kunak, no mapagasatan mo ti padas ko, akayat ko nga isalaysay, kadagiti na ayat, a dumdumeg. Nay, naimbag man ta kinayat na kaniminda nga uray ka, Pitong. Apay ka mga di nakayatan ni Minda kat natairak mo't nanang. Di ka man la inuray mo't asabali ti mangidayaw ken ka. Idaydayaw mo mutlaktan tabagem. Agpay sumot nga hindi ibagbagak nanang. Natairak mo ta talaga. Ay, Apo Pitong, nalaukan man ngaminan iti alkohol tadara, miso akasta ka manen. Nanang, oray pa siguro sa anak-anak kasyat ita. Kastamot lang, ti ibagak. Kang may sa, iso anak syatak, ta sinelebrarak ti panangaklunan kanyak ni Minda. Oy, Pitong, sigurado ka kade, adi mo binutbutang ni Minda, iso nga inaklon na ka. Ne. Unay matanday tang ibagbagayo nanang. Anya ko mamiti pamkwata ka mang butbutang giniminda. Panagkunayaw, aklunan nakngatan mo binutbutang ka. Katanyalat amok ngay. Ti tao, no nalaukan iti serbesa ti panunot na, kunamlan asino akalaingan ken katurodan. Saan laday ta? Maaramid na payadag iti saan na asigod nga aramidan. Ay nanang, saan makakasta? Natal na nga oray nalaos ti barta ko. Iso, saan kayo kumamot nagsasaw iti makapasair ah? Agat na sangar ka manan, Pitong. Nagkikinlandyaw kami ngamin kalagiti pada ka driver iti naggarahi kami Minda. Iso ang nagshot kami iti may sa abote. Amomon, pangikat iti bannog iti nagmaluma pa nagpasada.
Saka pa lang arod imay ditoy. Nagdiretso ka la kuman anagawid tapno nakainanakan. Kailiw ka nga ron, mat, Minda. Di mo ka di kaya sarsarong karang ka? Kayat ko apay ket din asaan ngay. Oh, matlagayam. Apay nga ron nga kas tati ibagbagam. Kasano kat nakainom kamot ngamin. Diyak pa'y napuutan sinarungkaran nakadi ka nakainom. Si kamat. Saan mo kanayon na nakainumak? Ano, sumarong karak? Anya saan? Siyak ti makaamu pitong. Iso adi kan agpalusot. Tatalaga nga awan pa'y tinapuutak agundaway asim marungkar ka asaan ka nakainom. Day, nakapurporma ka mo't pitong anak ko. Madlaw pa'y akabarbaro day tapulom. Wan nanang, tama pan kami makimisa ka ni Minda. Rest dame gayam ita, ta Domingo anya. Saan ka nga agpasada? Wan nanang. Ay kat nasaya at mo't ano kasta. Ngamnay, ang mga nuna kan tumanon asumangpot pitong. Ni nanang mat, nakasapsapang negatibo man ang tibagbagana. Saksak bayak laang ti posible ang mapasamak pitong. Kabisado kan anak ko, iso adinak mababalaw nga agsao. Agsagana kayo ki di nanang. Ha, anya ngay kumati sa gana, pitong. Apa man namalpas kami ang makimisa ka ni Minda. Kasaritak tun ta amana. Ha, anya ti kayat mo asawan. Napagsaritaan mi nga minon ka ni Minda nga agsimpa kamin. Kat numan nugot lakit din ni Tata Doro, apaman nakasaritak no madamdama. Isa runuta yun to na dagos ti manguli ka ni Minda, tapno makapagkalay sa kamin. Minda, intong sumaruno nga umayak, kadwakton ni nanang, tapno, pagsasaritaan tayo, no, kaano ti panagkalay sa ta. Wan, amok day tapitong. Nasubraan yung sakin ni tatang tinaginom. Ni tatang napanaturugan. Si Kamot, nalaos ti bartek mo. Di nakapagdanagan Minda, ta. Kabalak tibagik. Makapadanag kamot pitong. Apay ngamin adi mo kontrolon ti aginom. Anya nga ita, nabartekan. Di nakapagdanagan kung naklangarodan. Kabalak tibagik. Ang tangay naturugan di Tata Doro. Agpakatak matngarodan Minda, hani. Kahit kasi tingin ako na kaon, agsaga na kaon, tayo ti sumaruno ayo umay ko. Kadwak to ni nanang, tapno mapagsasaritanan, no kaano, ti panagkalay sa ta. Nasaya at tinagtungpalan ti pananguli mi kaniminda manang Emi. Kat iti ababa sarita, nagkalay sa kami. Gapo iti kinalaing ko amang sangaili, jak nalapdan ti bagi, kat nalausmanan ti bartek ko iti mismo akaaldawan ti kalay sami. Iso a medyo naginnalaan kami nga agasawa, iti damo arabiimi. Nupay kasta,
Dagos nga inurnos ko ti saan mi anag kinaawatan ka ni Minda, tadyak kayat adumakkel ti susik mi. Iti panaglabas ti panawan, impas ngay ni Minda ti inauna nga anak mi. Ingka gumaak ti nagdoble kayod manang, ngam saan lata anak sayan ti kinaer-er ko. Nasaya tanaranaan ka alimpyaw pitong. Nay, apay nanang? Amom ka de akin asarita nak ni abalayan duro. Ha? Nay, apay nanang? Anyat imbaga kada kayo ti katugangak. Di nakakayat akumprontaan. Tamangan ka no mailawaan nusong batam iti baribar. Ha? Ni, apay ka no amin nanang? Anya ayat di na kayat nga ramid ko. Kat day ta kinaer-er mo anak ko. Anya? Ni, anya kumangay mo ti parikot iti kinaer-er ko ngay bagbagayo nanang. Pitong anak ko. Dakal aparikot ti kinaer-er mo. Pamilyado kan, ngam di ka lata nagbaliw. Nanang, saan ko mo tabaybayan ti pamilyak? Bastan ti tabastuda. Mangmanganday ti talo adara si tagmalam. Oh, anya kumangay ti parikot. Anak ko, saan mo ang mababalaw di katugangam alalaki no si tarin na ti aramid mo? Agasamot ngamin ngay, tarin na bii ka kano asumangpet anabartag. Oray ata sa anak mo't niya gulgulo nanang. Sana kas kadag iti dadumang agaramid day ti saan anasayat no nabartag da. Isa pa nagkunak, awan ti rumba nga pang sitaran kanyak ti katugangak. Nang runakot kasi tinakunakon. Saan ko matabaybay anti pamilyak? Amam, diyak mo na niya ti basol ko kanitatang mo. Tapos kaslapag pupudutan nak. Ni, anya pagpupudutan. Man-manon to pa'y agsarita kayo ka ni tatang, ta saan kayo matunay ngagkit-kita. Pagpupudutan nak ni tatang mo. Agasam, kinasarita na din ni nanang. May papan ka no iti bisyo. Ha? No, daparikot ni tatang iti bisyo. Siya kumuha ti personal na kasarita na. Saan kita ni nanang? Agsarita kami iti lalaki, iti lalaki. Among pitong, awan apulos ti makunakkan ka, ta responsable ka nga asawa. Talaga mat ngamin. Siya pa iti ko nam. Day talaang bisyum ti babalawag. Ah, Imbes ko mga ininot mo na maikat ti bisyum, ta pamilyado kan adapayan anak ta. Saan? Takas laki maro pa iti panaginom mo itinasangar. Iso adi mo mapabasol ti amak, no adapan ni dirnaken ka. Taga po day ta iti bisyum, pitong. anya? Makapasuron ka mo si Kaminda. Imbis sa siyak kumati, sakit mo, tasyak ta asawam. Ngamsaan mo, tajay mo tamam. Makapasuron ka, Minda. Ano dyan ko nam anak ko? Agnaad kayo pa langit apukok dito'y balay? Wan tatang. Nay, apay ngay. Anyat inaramid kan ka ni Pitong. Kinabil na kakaday. Ha? Ni, saan tatang? Saan nakakinabil ni Pitong? Anya nga ruti makagapungay. Apay anas kan nga agnaad kayo dito ita anak mo. Anyat napasama kaya? Kaya't ko lang nga ikan iti pagpanunutan na ni Pitong. Iso adito'y kami pa lang nga agnaad iti anak ko, tatang. No sa anak nga agbidlot. Gapuday ta iti biso ti asawam. Saan ka de? Wan tatang. Ay na, nalabas nga min ti kinaer-er di asawam. Impagarup ko na agbaliw. Apaman ang makapagsimpa kami, tatang. Ngam saan mo?
Naimbaga no di na kayo bisbisinan ni Pitaw. Saan mo, tatang? Kompleto ti kasapulan mi nga agina. Ngam, Ngumaan niya, Minda. awan, tatang. Basta dito'y kami pa lang agnaud ka ni baby. Bay-bayak pa lang agmay-may sa ni Pitong ijibalay. Ay na, Pitong. Nasobraman nga tan tinaginom, iso asabali tinagawidam abalay. Saan adito'y tibalay yung agasawa? Nanang, kasla normal lang di pa nagriknak. Amin na to ka nakainumak. Amok, asaan ka laan nakainom? Nabartag ka. Saan ko naklangarow din? Apay nga rod nga adda ka dito'y, kat saan mo't adito'y tibalayo iti pamilyam. Berbero kak dagiti yaginak nanang. Jakit na nasangput na dyan balay. Amang ano imalati da dito. Ha? Nay, awan da dito'y. Saan da nga imay dito'y? Anya, ni, napanandang ngarodan nga Jak amo Apay ngay asyak ti pagsalud-sudam, kat da kayo mo't ti agkakabalay. Jak amo no ayan dagiti aginam, Pitong. Kabigatanan ana amwak, anagawid gayam iti balay dagiti dadakkel na daminda nga asawak ken ti anak mi manang Emmy. Naamwak dayta babaan iti gayam ko a kalugaran mi matlaeng. Jakman ammo ta iti day di agundaway, nagdua-duaak a mapan mangsukon kadagiti aginak iti balay da katugangak. Nagpalabasak iti dua nga aldaw sakbay anapanak iti balay da katugangak manang Emmy. Kat kinasaritak ti ama ti asawak. mas dawak mo't kun ka Pitaw. Agasam ta nagpalabas ka pa iti duwang aldaw sakbay nga imay ka ditaw. Kuang amin, tatang. Jay... Agyaman ka, tawan ti imbaga ni Minda amadi nga inaramid mo kadakwada nga agina. Tano saan, di kalakit di makaadak iti pagtaenga. Ha? Pamilyado kan, Pitong. No idi baro ka, maibaga siguro anormal lang ti kanayon a panaginom mo iti nasangar. Ngam itataaddan pamilyam, addan putot mo. Nasaysaya at mutlang ano isardang munta aginaw. Tatang? Kabisadok di anak ko, Pitaw. Saan man ngagsasaon ni Minda, amok nga da nakasairan tirik nana, iso ang nagkamang da nga agina dito'y balay. Ha? Kasi tinakunakon, nagasat ka ta sa anak hayat ni Minda tagsaw. Di na kayat nga ibaga, noan niya talaga tinapasamak. Paspasensyahan dak kuman tatang, no, adda bisyok. Ngam, kasitin ka rin kada kayo, idi kinid daw ko nga ikalay sa akong da anak yo. Jak to baybayan ni Minda, kan ti anak mi. Ay, mala. Mabait lang tayo nakayaban ni Minda.
Da kayo adwa ti agsarita. Amom ka di analaos ti kinaragsak ko ita, Pitong. Ni, apay minda. Wana, ta iti kaunaan agundaway manipod nagamam mo kan nagbalinta nga agasawa. Nagawid ka asaan nga agat arak. Si kamat. Saan mo't lang ita nagawid ka sana nabarte ka? Tikunak, nagawid ka asaan nga agat arak. Ta ultimo basit lang nga angot ti arak, awan ti masayop ko kabayatan ti panagsarita ta. Si kakit dimot. Ayun gayam. Adapas ka na papanantayo yung tunbikat ka da baby. Ha? Anya apasken? Kasangay ta apo ko takin kuko iti jeep ngay paspasadak. Naawis kami amin a driver da. Kastamot ang di pamilya mi. Ha? Oh. Apay akilatan nagbaliw ti lang amin da. Kwa ngamin, Pitong. Paskan day jay. Sigurado nga da arak ijay. Oh. Anya ko ma. Si kakit dimot. Di ka kadagdanag. Basta agsagana kayo kan ni baby inton bigat. Tay kuyog kayo ti paskan nga ibagbagak. Pitong, nakadukan iti na inom. Husto ko man. Si kamot minda. At datayo nga ro di paska. Hindi normal lang nga ginumak. Ang makapadanag. Naimbag ko man saan ka nga agmaneho. Ay, nairwamak minda. Anya ka ka di. Relax ka di lang. Kayso na nga italang mo nga aginjoyak. Kung saan nabali nga ginumak. Ta nalpasan nga imbaga dakin kukuha iti jeep nga man manehok. Mabalin kami kanong agres din tunbigat. Saan mataday ta ti pagdandanagakket? Ti panagmanehom no agawid tayo ti bagbaga. Relax ka lang kung naklaro dan. Awan ti rumbo nga pagdanagam. Professional driver da sawam. Isang awan ti rumbo pagdanagam. Pitong, di ka unay. Nagpaspas ti pa nagpataray mo iti jeep. Wala, tapno daras tayo ang makagda nga di garahe. Makawid tayo mo't yung kada baby. Saan tamot nga agdardaras, Pitong? Isa mabalin ka di. Inayadam lang ti agmaneho ta madanaganak. Anya ko mga iti pagdanagam minda. Kabisada ok na ito jeep ngayon man maneho. Kaysa relax ka lang. Pitong, agmenor kanta ni. Asidag tayon iti kurbada apas ti kalsada. Isumaldun ka man minda. Basta relax ka lang dita. Tasyak ti makamaw. Awan ti daga sa mapasamak kada tayo. Ta naglayngak ngagmaneho. Awan tumot ngamin ti bilib mo kanya. Aday tan ti kurbada apas ti kalsada, Pitong. Wan, amog. Pitong, matupad ti jeep. Pitong!
Diak na tansya ti panagmanehok iti jeep, kabayatan ti kaadami iti kurbada apaset ti kalsada manang Emmy, kat nabaliktad ti jeep nga iman manehok. Nagasat kami nga agasawa, tagasgas ken babasit adunor laeng ti sinagrap mi. Idinto tati anak mi, milagro nga awan apulos ti sinagrap na nga uray anya manang Emmy. Nakitak tinalaos apan nakatroma ti asawak gapo iti napasamak. Ket danda ni makabulan a maimay-mayeng ken ar-arakupon nalatan ti anak mi sa pasaray aglulwa. Gapo iti napasamak ken iti napaliiw ko iti asawak. Namin pinsan nga inidyak ti aginom iti nasangar manang. Ket nagsapulak meten iti sabali at trabaho. Aging gangarod iti napag-asatanak a nagabroad. Ket aging ita addaak dito'y Taiwan. Nasaya at matitan ti kasasaad ti asawak. Ngam amok nga addalat ta ti amak na. Gapo iti napasamak. Iso nga inton agawid ak manang, kayat ko nga ibaot iti negosyo ti urnong ko. Kat ag negosyo kami laengen, tapno saan kami nga agiin na dayo. Kat mabantayan ken mataripatok pay ti pamilyak. Daytoy ti padas ko. Toy pagayam mo, Pitong. Una yan nga agpaisoan niya, Pitong. Kaya rigan nga inuray mo pa'y nga adda ti saan anasaya at amapasamak, sakbay amiris mo, at talaga nga adda dagiti saan anasaya at abanag nga itden ti bisyom. Nagasat ka, da kayo asa nga pamilya kunak manlaangan, ta saan anakarkaro pa'y tinapagtengyo, idi na aksidente kayo. Kaya't asawan day ta, tartarabayan na kayo tinamarswa. Kat di na intulok nga dadakdakas ang mapasamak kada kayo. Umayo na iti planom a panagnegosyo. Kat sapay lakuma taagbaligi ka para iti binukal mo a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsa, isu